Ndabwire ikintu kimwe. Ndakunda cyane, twe turi ku mwanya munini. Kweli? Kubera uranyezera byataye. Bébé, ntuzi jewe nukuri. Urumva Birandyohera. nuko nyine bidakunda kugurira indege nyinshi, kwanza indege ni nto. Wewe narigira juru je nori kugabira samblaya. Erega wewe uri so fine, are wowe undutira bose. Kweli? Kwanza ndakubwira, we mufana ikintu mu marayika? Nta na kimwe. None ubwo bwiza wabukuye iyo mama ye uri kirezi? Uraciba ibatsa abantu bose uciye avuga ati: "Ewa kega de umuntu akenda gakine mama naje turi kumwe mama ye." Wezi nyine ngara kora ku mutima wumve. Wumve iki ku mutima? Numva urukundo. Urukundo ngo ya bébé, wumve iki? Umunezero. Umunezero gusa. Numva ko n'umutima umaze guhengama, urumva nta mwanya numvise ukampeba nyene jewe wariya noca mba pararizo. Ariko abana Izuba. Ego kweli em bro, nukuri warose ingorane iyihe? Warose umukobwa yisoba ko kabisa aho waro murarahura n'umukoshi kabisa. Aho rero na wanjye nyene nguri kumwe n'umudemu mwibara akumviye n'ikigoma uyo yo ni pidiva, yo ni pidiva naco wanze mana yanje. Warose mfe uza waronka ugukunda Mwembo kikojozi. Halo! Taramba lelo. Abantu murazi? Turabana n'ababanyi chéri. N'ababanyi ba n'ibyo bintu nabyo bavuze nibyo canke bako barakubeshe? Chéri, I'm sorry. Nibyo, urumva nari natinye kubikubwira kubera nimviriye ko woca umpeba. Uratinye kubimbwira kuko noca ndaguheba. None bigenda gutunyegeze uhisha umuntu ikintu mukundanye iminsi imyaka yose tugendanye ukamisha bre? Chéri, nuko nagukunda, nibazaga ko ndabikubwiye woca umpeba. Urumva rero wabonye solution yo kurengaza ibintu ko ari umuti rero w'ibibazo rero. I'm sorry, byarashitse nyene, nari nabuze ukuntu ndabikubwira. Gushika naho ndavyumva hanze mu gihe wewe mwene ikintu uwo kiraba utigeze ubimbwira vyita ngo turakundanye. None nkunda urukundo nyabaki? I'm sorry, baby. Ariko si vyiza kuza urayishikira umuntu ukunda. Chéri, nibyo rero wabyumvise, urumva nibyo birambako nyene, ariko narabuze uko mbwira nyene. Sawa, gukora ikosa si ikosa, ariko ikosa ni ikosa, ni kuri subira.